Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Selamat pagi Pak. Selamat pagi. Bapak masih sesak Pak? Iya masih. Dahapnya tadi keluar gak Pak? Enggak. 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 Eh, Ya. Sesuai kontrak saya tadi pagi, sekarang saya akan melakukan teknik batuk efektif Pak kepada Bapak untuk mengeluarkan sekret yang ada di jalan napas Bapak supaya jalan napasnya tidak ada sumbatan Pak. Oh iya silakan. Waktunya sekitar 15 menit. Apakah Bapak bersedia? Iya bersedia. Ya, kalau Bapak bersedia, saya ambilkan alatnya terlebih dahulu ya Pak ya. Iya silakan. Ya. Pak, ini alatnya udah ada. Bapak posisinya bisa semi power Pak. Iya boleh. Bersandar di sini ya Pak ya. Iya. Duduk saja Pak. Nah, Bapak coba minum dulu Pak. Iya. Ini pegang Pak. Nah, jadi Pak, caranya itu adalah tarik nafas 3 kali dulu. Tarik nafas dari hidung panjang. 1, 2, 3, keluarkan secara perlahan. Tarik nafas, keluarkan perlahan. Nah, yang ketiganya, tarik nafas, tahan, lalu dibarukan ya Pak. Oh iya. Mengerti Pak? Iya mengerti. Kita coba sekarang ya Pak ya. Iya. Coba pokoknya. Udah siap Pak? Siap. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Siap Pak? Tarik nafas, tahan 3 detik. 1, 2, 3, dibatukan Pak. Nah, dikit keluar ya. Iya. Minum dulu Pak, minum dulu Pak. Ulangi sekali lagi ya Pak ya. Iya boleh. Siap Pak? Siap. Tarik nafas, keluarkan perlahan Pak. Tarik nafas, keluarkan perlahan. Tarik nafas, tahan 3 detik. 1, 2, 3, batukan Pak. Iya. Pak. Nih, silakan Pak. Mau dibantu? Iya Pak boleh. Oh, ya. Gimana Pak sekarang? Udah gimana perasaannya? Anak sekarang agak enakan, agak Enakan ya? indahnya hilang ya. Iya. Tapi Bapak nanti kalau Bapak susah mengeluarkan dahaknya kembali, Bapak bisa melakukan teknik yang kita pelajari barusan ya Pak ya. Iya. Dengan istri Bapak, dengan keluarga Bapak ya. Iya. Dibantu ya Pak ya nanti. Iya. Kalau begitu saya pamit dulu Pak ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.